Hai syedara meutuwah, sampai pajan geutanyoe tanonton peukara nyoe? Bék lé geutanyoe lagée kheun ureuëng jameun na, lagée neupeugah lé Teungku Syahrul bunoe memang weueh teuh. Pat sejam gobnyan beuban gata geudeungoe. Kok bisa na masyarakat Islam beungéh geuh watée tapeugét rumoh syedara geuh? Ingat keu bahasa ureuëng tuha jameun, putra geukheun lé ureuëng tuha, "Hai meutuwah, ka hana kajok bék kabeunci. Hai meutuwah, ka hana kajok bék kadeungki, ka hana kabri bék kapeuguna." Nyan haba nèk dakwah untuk geudoktrin ureuëng bék brok até, bék kuéh. Tanyoe jeuet keu ureuëng bék kuéh. Kiban kuéh, bak tanyoe han tabi gob bi pih beungéh. Keujadian nyang geurasa lé Teungku Syahrul. Rab hana jadéh. Ilôn watée nyan teungoh sakét, ku teungoh iopname ku. Geujak Teungku Jeh, geujak bak Peujadi, geujak peugah bak lôn, "Hai, bék kapeugét lé na rumoh nyan. Kon inan tok na ureuëng kuba, kapeugét rumoh palaén teuh. Kon ka mangat that bak tamita péng, ka bri kèe, kuba hai teungoh sakét droe." Meutamah sakét teuh até tadeungoe su ureuëng. Rab hana jadéh, geupeugah Teungku Syahrul nyan ka rab geumundur. Meunoe mantong biar rumit-rumit that, hanjeuet tapeugét, di kamoe pih mundur mantong. Ha, ataupun tangieng rumoh palaén, lôn peugah ilôn, buka, watée tangieng rumoh palaén, ku hana masalah nyang sama. Nyoe uroe nyoe cobaan keupada geutanyoe, tantangan. Karena nyang tahadapi lé geutanyoe, meunyoe na ureuëng nyang hana seutuju bantu aneuk yatim, meunyoe na ureuëng nyang hana seutuju bantu fakir miskin, lôn kheun bak ureuëng nyan, bék ya keu ureuëng hana seutuju, nyan kon ureuëng, Iblih, kabaca auzubillah, kabaca kulja nyan. Nyoe ka jiboh. Meunyoe ureuëng han beungéh geuh, ateueh nama keuturonan aneuk Adam, ateueh nama keuturonan Nabi Adam, manusia inong dan agam, leubeh-leubeh ureuëng meuiman, han beungéh, han sakét até geuh, han sampai iri dengki, meunyoe andai kata nyang tukang bri juga ureuëng beriman. Man pakon na keujadian lagée meunoe, ureuëng nyang hana geuteurimong, hana seunang até, gobnyan teungoh jitalbis lé Iblih. Teungoh meuiblih geuh siat. Teungoh brok akai geuh. Bék tapeureumeun, karena nyan tantangan bagi geutanyoe. Meunyoe hana jadéh, ka geumeunang Iblih, tapeugah. Ka keuh keuneulheueh buet peusapat-peusapat. Alhamdulillah. Bak gampông geutanyoe, nyoe keu nyoe teungku nyang brat peureulée. Sehingga untuk peusapat péng rumoh nyoe, hana treb. Nan tukon hana treb, karena na donasi gampông. Walaupun 800 ribée lagée tadeungoe bunoe. Sabab watée tabuka celeng amal untuk infak BMU, ureuëng geukalon ilée, ureuëng gampông nyan na geubri peue hana. Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Ketua Pemuda, Kepala Dusun, masyarakat. Sabab péng nyang geujok 5 ribée, 10 ribée dari masyarakat, nyan tercatat juga bak lis BMU. Watée geukalon lé masyarakat luwa gampông, geukalon lé ureuëng nyang tapeugah-peugah peunutot. Alhamdulillah, ureuëng di Aceh ka geumulai, ka geumulai peubuet, saling tolong-menolong. Hana lé péng bak geutanyoe masyarakat. Tinggai lôn sabe lôn peugah, barô bagaih tapeugét rumoh teukeudi na nyang butuh dalam gampông beurangkapat inoe di Aceh, tanyoe tapreh donasi masyarakat ilée. Meunyoe ureuëng gampông ka geutem, tanyoe wajéb tem. Tapi meunyoe ureuëng gampông hana geutem, cimita gampông laén nyang ka tem-tem. Sabai tanyoe nyoe teungoh tadakwah, kon bagi-bagi rumoh pré, kon péng kana sajan teuh. Meunyoe Teungku Syahrul lagée nyan ikheun, lôn nunggu, lôn pribadi, rab-rab idrop ubak buet nyoe. Ifitnah nyan teupeue, lôn kupeusapat péng bak BMU watée seumeubeuet-seumeubeuet, nyang ipeugah lé ureuëng, teungoh kupeusapat péng, keuneuk bloe udeb, keuneuk peugét prang lom. Na paléh awak peugét peuumat. Dudoe ié awak peugét-peugét fitnah nyan, peugét, ka teuka kuteupue jih tukang peugah, meukupeugét di rumoh aneuk keumuen jih saboh. Nyan ban akai kuéh nyang na bak ureuëng tanyoe. Taulang sigoe treuk, geukheun lé nèk tanyoe kon ayat nyan, kon hadis, tapi peue si geupeugah, "Hai manusia, hai aneuk meutuwah, tanyoe hamba Allah, ka hana tajok bék tabeunci, ka hana tajok bék tadeungki, ka han tatem bri bék tapeuguna." Teungku Syahrul lagée peuguna geuh. Ifitnah. Sehingga hai geukheun geuplueng keudeh u jinie. Biak tanyong tapeugah peue bék. Peugét. Fitnah nyan gadôh keudroe singoh. Kenapa bisa jadi demikian? Wallahu a'lam. Nyoe keu lagée nyoe lam donya. Meunyoe gadoh tameupeusalah-peusalah, hana meujan syara meutuwah, jeuet tapeubuet amal keubaikan. Teutapi tameujeuet-jeuet lah, tameutulông-tulông, tameubantu-bantu. Tanyoe ka tadeungoe na peugah lé Pak Sekcam, nyang na izin peugét rumoh nyoe beuna izin peurgub, beuna izin peurgub ilée. Óh lheueh nyan payah beuna peurgub lam saboh gampông, lam sithon jeuet teurimong saboh rumoh, ureuëng dua boh rumoh. Ureuëng di Aceh nyang preh rumoh meuribée boh, bahkan juta nyang ka tajak-jak. Nyoe mita wét-wét lam gampông nyoe na lom rumoh nyoe, mah kuiti. Nyoe satreuk ben baka wét-wét, kuék meutoe kuawoe ku. Bahkan deuh rumoh laén, teutaleuh rumoh nyan ka deuh rumoh likot jih. Geukheun lé ureuëng rumoh likot jih, "Rumoh lôn pajan peugét ku?" Geupike gobnyan péng tanyoe lheueh tatabu lagée ureuëng teumabu. Padahai lam gampông nyang tameutem-tem, siat juga ka seuleusai. Na ureuëng kaya lam gampông nyang kaya keu 20 ribée. Na nyang kaya 30 ribée, na nyang kaya 5 ribée, siribée teungku tatueng. Sabab nyang jok péng bak bengku nyoe ureuëng jak beuet, jak beuet. Majelis-majelis taklim. Idroeneuh mak nyang ka neudeungoe tanyoe, watée neudeungoe na peugét rumoh, neucok péng céléng, neucok péng céléng nyang neumé bak beuet, neujok laju bak Teungku Syahrun ataupun bak peungurus. Na gurée tanyoe, na Teungku Haji Faudan ka, "Oi, kon jak." Oh, nyan nan kita kusurak sabe-sabe. Iban bengku. Ha, nyoe beda pikir hang kudu main. Ha, gurée lôn nyan geujak mayang-mayang. Ha, gurée di Mudi jameun na geupulang-pulang lôn. Ha, ka. Jadi neucok péng nyan baju-baju saboh hana bék bak rumoh matang tok. Nyoe rumoh péng pat laén tamé keunoe matang, tamé keunoe jangka. Watée neudeungoe peugét rumoh pat laén, neujok péng ureuëng droeneuh. Makanya Teungku Syahrun, idroen pat na majlis taklim nyang na urusan ngon droeneuh, tugaih lagée baroekon tabi thée, soe nyang jok tateurimong. Sabab infak geutanyoe nyan leumah bak ureuëng laén. Oi peugah lé ureuëng, meuseudeukah nyan ka hanjeuet peugah-peugah. Nyan ureuëng peugah-peugah nyan kan, geujak u dayah lom, nyang hana geutanyoe jak, ijak u Jeunieb, insya Allah free. Ha, nyan ureuëng model-model nyan nyang payah tapeubuet. Kukira aju nyan aneuk yatim phon 75. Ha? Ha, mungken gobnyan yatim jameun na soe peubuet, geutapeubuet lagée nyoe. Yue jak u Jeunieb deungon tapeurunoe. Ubé raya ayat Al-Quran. Allah Taala neupeugah bak Nabi Muhammad, "Bék gadoh geutanyoe ngon surah saboh macam sabe-sabe, teuntang hana surah laén." Tingkatan tertinggi dalam bersedekah adalah ikhlas tanpa diketahui oleh orang lain. Hana jiteupeue gob, nyan seudeukah gét that. Tapi, watée Allah Taala neupeugah bak Nabi jameun, "Muhammad, qul li ibadiyalladzina amanu yuqimuna shalah." Wahai Muhammad, katakan pada hamba-Ku yang telah beriman, peue lôn peugah, ya Allah, yang pertama, perintahkan mereka untuk melaksanakan salat lima waktu. Gét, ya Allah. Neubeudôh Nabi neupeuingat lé lom, nyoe geupeugah lé Allah Taala, tanyoe bék tinggai-tinggai seumayang, bék pre-pre seumayang. Karena sembahyang nyan adalah ibadat pertama nyang geupareksa singoh bak uroe kiamat. Beurangkasoe mantong nyang hana seumayang, berarti ureuëng nyan hana tanggong jaweueb lôn donya akhirat. Nyan ban neupeugah lé Nabi. Ha, peue neukheun lé Rasulullah, "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimma Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang hana tem seumayang lam donya, uroe kiamat lôn han kutanggong jaweueb. Nyan nyang phon, berarti brat that masalah seumayang. Bék na tanyoe keuturonan tanyoe nyang han tem seumayang. Ka, teuka neupeugah lé Allah Taala, "Wa yunfiqu ala ma razaqnakum sirran wa alaniyah." Wahai Muhammad, katakan, perintahkan pada hamba-Ku, semoga mereka mau berinfak. Beuitem meuseudeukah, sabab nyang lôn jok bak awaknyan lôn keubah, ijih pih beuitem keubah keudroe. Yue infak bak hamba-hamba Lôn. Nyan peurintah Allah. Neutanyong lé Nabi, "Kiban cara lôn yue infak, ya Allah?" Neujaweueb lé Allah Taala, "Sirran wa alaniyah." Galak-galak awaknyan Muhammad. Imeuseudeukah hana soe teupeue jeuet, wa alaniyah, imeuseudeukah ipeugét pengumuman jeuet. Nyoe tanyoe tameuseudeukah nyoe, nyoe seudeukah pengumuman nyoe. Dan kiban talakée péng bak ureuëng nyang hana tapeugét trang-trang lagée nyoe. Nan mantong dakwah. Beurarti keusimpulan jih, meunyoe itanyoe tameuseudeukah leumah bak gob, nyan jeuet keu dakwah. Andai kata tameuseudeukah ngon ria, meusiroh takheun, Woe seudeukah di that, nyoe pat cok seudeukah nyang le. Nyan meunan tapeugah. Ideungoe lé ureueng laén, ikhém. Na pahala geutanyoe. Meurumpok pahala saboh, Teungku. Intan-intan meurumpok pahala saboh. Udkhul surur fi qulubil mukminin. Nyoe bak peugöt rumoh nyoe, na ureueng watèe geuteupeue dudoe han sép-sép péng, geutamah péng gobnyan untuk geupeugeunam. Ban geukalon sisa seukian juta treuk, dudoe geuteulipot, nyan donasi neutôb keudeh, insya Allah Taala bèk trép-trép that, beu-o ureueng laén. Ka jeuet lôn tôb, kon ka geupeugöt pengumuman bak geutanyoe ka geupeugah, "Alhamdulillah, syedara meutuah, Kak Milawati beserta aneuk yatim gobnyan, beserta keuluwarga keucil gobnyan. Andai kata ureueng jih geumeuseudeukah geupeuleumah bak gob, tapi Kak Milawati geuteurimong lillahi ta'ala deungon ie mata."